Konyak kahtalan te wongpong ne mengpu ngaolan ümei ponge tamnang. Konyak Union Office mepu ngaolan phapu ki on 23 July 2024 nyih. Tenyihpu Konyak jatnyu me ngai ngohpu juwai wan jeng me ngaolak jingne, taishing üyong yahlak jingne she chingphei mepu kahta ngapong hatüo ki nyikyang ngohnang. Meeting me omlaklan-a Chairman, VDB Secretary, GP, Ranapiu üne Ang, halan kahta meeting me omlak jingne she nyikpu hatüo ngao jaiye tamnang. Üne-o yelakpe Konyak kahtalan te wongpong ne mengpu ngao üne music training yahyange ngohpulan jingne hatüo me MTC, Mon Theological College me music teacher wongpong ne mengpu hatüo ngeyang ngohnang. Tüokhei hatüo me apply ne menglak jingne she notice ngaiyang ngohnang. Üne apply ne meng ngohpulan hatüo me screen me pha ngohpu hatüo te leiyange apply ne meng yah-o she hatüo ngao jai tamnang. Üne-o yelakpe Nagaland MP Supongmeren Jamir i Nagaland jingne toimei linglak üne Nagaland me peipu development lili te toka leilak jingne committee form ne mengha she iye Nagaland jingne toimei linge tailak jingne she hatüo ki ngao Konyak kahtalan te jaiye tamnang. Üne kümne toman pei USA President Joe Biden i COVID-19 positive tüopu hatüo ngao ükümne jaiye tamnang. Tüokhei toman moilan yoppu me tanlak jingne üne kenting ngohlak jingne she Konyak kahtalan te hatüo ngao ponge tamnang. Leipu jaipu moilan üshei te Kahwange yelakpe moiman pha.